Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain? Bála asó buli acá gorí, Allaye beggúnore salamot rakók, cánti rakók. Ar kessú hotá hoitó aiccí de, aijja ekkán video loi táilam de, payment aingge de asé de, 80 zon de asé de, Mog mari félaiye buli hoiyóre, midiyar mazé hóbor diyé, midiyar ókkole de asé de yíanore hóbor banaiyóre lamai diyé. Toi Ruáingar torfóttu aññí hoóidde, Mog ziín átiyar dóijje de Mog bagi asé, ítararé zodi se Ruáingaye somorton goilleyó, hítararé mara foribó, Salvation Armyttú. Mogor uggúa zodi 10 bosóijja fuaye zodi se Mog bagiré somorton goijjé de óile, hítararé maribálla kanun asé. Kiyólla ítara hé, ibár mazé zodi hosúri diya foredde óile añáre di faribá, añáre di faribá. ARSAr torfóttu hosúri aññí loiyúm. Zeddún Mog bagi, átiyar dóijje de Mog bagi asé, ítarar somorton zeddún asé, beggúne maribálla ejazot asé. Tarár bongcó uddá bála gorí félai táiye Allaye, bongcó, bongcó. Zalem ókkolor bongcó foijjonto de asé bála gorí félai táiye. Gura gura fuaindóre rakí, baade kontrol gorí rakí, 18 bosór furailé baade ítararé giya goittó óiye. Mog bagi hoóde íba, terrorist Mog bagi zibá asé íba, ibá óiye de fura Myanmaror sombotor kensar. E Mog bagiré Suu Kyiye kiyólla somorton goijjíl aññí nozaní. Walla, endilla uggúa Nobel sú faiya maiyafua ki buli somorton goijjíl? Ruáinga kessú goillé goijjíl. Suu Kyi uggúa Nobel sú faiya maiyafua. Híba aró hókumot goríbolla acá goré. Zibonot, zibonor mazé hókumotor mazé íbaré aití dibo de, tuáñra nodekíba né, incáalla. Kiyólla iín añár hotá noó, Allar hotá. Híba ze zulúm ín goijjé añáráre 2017 mazé, Nemre Célengoror buli hoiyóre, Mog diyóre. Hé Suu Kyi abar kemotar hotá hoó. Ki manúic ki fonná foillé bekuf ói zagói de néki? Hétolla Kemel Enga bodoli midiyóre honíkka dá goicé no óra. Bana ar zonor bonnai gorí gorí hára zagos. Bodoli ar de táñi midi, Arkanor zobinottu honíkka dá goi. Tottún aró gandá. Yahud, Nasara, Budinor bútore, kaforor bútore, tottún aró gandá bolot. Ar honnúa asé? Toré de asé de adár diyóre militeri ende hé ene fissá gil de noó. Yá militeri le kessú no óibo ar. Tui lorai bondó goilleyó moijjós, bondó no goilleyó moijjós. Daktor Emoinga. Agó ítar nam ki nam? Zomin tu no bálla giya. Kaintuka ne? Kaintuka baade, Emoinga Uratu. Baade itiya Temen Enga. Tuáñrattún aró gandá kafer, tuáñrattún aró gandá zalem, tuáñrattún aró endilla bekuf. Toré ende hé ene de asé 6 macor bútore militariye dec di giyói de, tottú híya báfa no foitto né? Eé? E Ruáingar hodún asé, tor dóilla endilla gandá. Militerilla bóle warin tok gorédde. Militerilla warin tok goríyore ki goríbo de? Kessú gorí no faribó, ebbe sáda sidá ítara. Militeri ebbe sáda sidá. Ítarare ar kessú gorí no faribó. E hátkana ítarattú ziyán gollot óiye, Mogoré de asé de maribár cómot sai accíl, híyano Moge far gorái loiyé. Daktor Emoinga, Temen Enga, Kaintuka, baade Uratu. Ítara far gorái loi bóle, militeri kessú gorí no faribó, tuáñra saiba né? Militeri zodi se Arkanor mazé, fura Myanmaror mazé, 100 bosór hókumot táile ítara kessú gorí no faribó. Kiyólla ítara hé decor koum de. Añáráre Moge zulum goijjé de, baáttu gólai de, Ruáingar kanun loiyaré ítara Kanun zibá banaiyé íbaré sáza di fare de. Kanun hone no mani fare niki? Fuain, góror fuain, bafmar hotár baáre zaile bafmaye de asé de, fua íbaré muhábbot no goré de ni, górttu niyalai di fare de ni, zuda ói zagói de ni. Yá decór mazé uggúa híba kanun no né. Endilla hodún Ruáingar bútore asé, e tuáñra gandá, théme nainga, uratu, e moinga, kaintuka, iín óilde tuáñra gandá zalem, gandá zalem. Dhoóñr boro gandá zalem. Ende héne de somajor bútore elan di felaiyé de, hótoro wan toón háli felaiyé de. Yá kiyólla uçá doijjat óiti, hálot óiti, iín Allah Rahmánur Rohím. Uggúa koumoré, uggúa somfodairé dóngco goríbolla zaiyóre, yá fura somfodaittu mari hábar de dikkáne. Zetodin Ruáingalle thibilor mazé no boiyé, Mog bagir fúrai baade, zetodin Ruáingalle thibilor mazé no boiyé, aññí uggúa daitto loiyaré hoiddé Ruáingar bútottu, aññí uggúa Ruáingar daitto loiyaré hoiddé, zetodin Ruáingalle thibilot no aiyé, Ruáingalle thibilot boithók no boiyé, etodin fura Myanmar cánti no óibo, tuáñra antore dekíba. Allaye aijjó cúru goijjé de na, aijjó tuáñra ki deikkó? Allah aijjó cúru goijjé de. Allah aijjó ekcénor mazé laimmé de, ekcén lodde. Cúru óiye de aijjó. Aijjó hodún, yade aijjó 80,000, 90,000 ene moijjé buli hoór, fura somfodai. Mara, dóra, fura diyat, guli gora, tikka mazé aijjó 90,000 ene moijjé buli hoór. Te añárar fuan fuan óiti uggúa somfodaittu 90,000, 90,000 moille 138 somfodai asé. Holák foijjonto mora foribó. Añárattú zodi 80,000 moijjé de óile, uggúa somfodaittu 80,000, 80,000 no maribó né, Allaye hoó de. Aijjó kéla cúru óiye de. Allaye aijjó de asé de kéla cúru goijjé de. Allar cóktire biccác no zade maincé híine sálmottú yalot faiba de na. Aijjó kuri ací zon moijjé hoddé ni Mog bagi, Mog. Ite pablik moijjé buli hoiyóre guzor diri. Pablik í mara foredde. Arkanor mazé pablik í mara foredde. Ítarar átor mazé átiyar diyóre añára Ruáingar maar feçor gorbór bútore ken basito no do, tuáñrar dóil zalem. Maar feçor gorbór bútore ken basito no do tuáñra Ruáinga ókkolore. E Allah ende tuáñrare sar diye, sar dibo, sar dibo buli tháizo niki? No dibo. Allar ham asé diri. Hodún maincé hoó de, gor goijjé na hoó de dua. Kessú no buzé de. Tor Allaye ki goríbo de hodún en hoó. Allar ham asé diri. Allah añárar dóilla endilla háiwan na mikká man insánor dóilla no. Añára to ekzone gail dile mottor ar ekzone gail di. Ekzone gúca uggúa marile mottor ar ekzone gúca uggúa mari. No mailleyo ar ekzone de asé de usakka gorí di bodola luwa ba. Allah to íba nai. Allah etolla Kuranor mazé hoiyé de tuáñra sobor goró en hoiyé. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra de asé de sobor goró, nuwasor maiddome. Allaye tuáñrar soboror de asé de betto zaito no dibo. Te eddúr óile buzi faijjó buli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله.